Desa Wunla, Kabupaten Kepulauan Tanimbar. Jadi, basudara, Desa Wunla secara administratif berada di Kecamatan Wuar Labobar, Kabupaten Kepulauan Tanimbar. Ada cerita menarik tentang Desa Wunla yang beta dapat dari media kabarsulselindonesia.com. Ternyata setelah beta cari-cari, basudara dong komen minta spill desa ini, desa itu, ada yang beta bikin, ada yang belum karena beta masih cari informasi, dan beta dapat informasi menarik tentang Desa Wunla. Dan saat ini, Desa Wunla yang katong tau berada di Pulau Yamdena. Dan sebelumnya, dari artikel yang beta temukan ini, informasinya, Desa Wunla itu sebelumnya itu berada di Pulau Molu. Nah, dan atas berbagai macam pertimbangan dari orang tua-tua di Desa Wunla pada saat itu, akhirnya melalui pencarian tempat yang cocok, perjalanan yang panjang, akhirnya dapatlah tempat yang sekarang ini tempat baru untuk berdirilah Desa Wunla yang baru yang saat ini katong tau. Nah, basudara, Desa Wunla sendiri itu di tahun 1955, para leluhur orang tua dulu-dulu itu akhirnya secara keseluruhan sepakat untuk mengalihkan atau memindahkan kampung atau negeri dari Pulau Molu ke Pulau Yamdena. Sehingga pada tanggal 18 Desember 1955, para tua adat, pemerintah desa, majelis jemaat menginjakkan kaki di lokasi Desa Wunla yang baru yang ada di Pulau Yamdena. Nah, ini basudara, Pulau Molu sebagai tempat Desa Wunla yang lama berada. Kalau ada informasi yang keliru atau versinya berbeda, basudara dong bisa komen saja. Karena bicara sejarah, beda orang, beda mata rumah, itu pasti alurnya bisa berbeda-beda. Tapi dari informasi yang ada, beta coba pake itu sebagai bahan untuk beta buat konten, sehingga katong bisa sama-sama belajar. Nah, ini coba beta ukur jarak dari Pulau Molu ke Desa Wunla yang sekarang yang ada di Pulau Yamdena. Kira-kira jaraknya bagaimana? Basudara dong ikuti terus ya. Nah, ini basudara bisa lihat jaraknya dari Pulau Molu ke Desa Wunla di Pulau Yamdena itu jaraknya sekitar 58,41 kilometer. Di tahun 1955 itu jarak yang lumayan panjang juga, orang tua dong harus datang cari tempat yang aman, dengan tanah yang subur, sumber air yang baik, barulah seluruh perangkat masyarakat, anak-anak semua itu pindah ke Desa Wunla yang katong kenal sampai hari ini. Nah, di dekat Desa Wunla itu ada desa apa, beta juga kurang tahu karena tidak ada penjelasannya seperti di desa-desa yang lain. Nah, sekitar Desa Wunla, dan kalau dari tampilan yang beta temukan ini, kondisi Desa Wunla sendiri kelihatannya sangat subur ya. Ini Gereja Jemaat GPM Wunla. Apakah itu Gereja Wunla ini adalah Gereja Ralalolin? Atau namanya berbeda, basudara dong bisa komen dulu. Tapi dari informasi yang beta temukan, nama gerejanya adalah Gereja Ralalolin. Ini basudara, ada Pelabuhan Wunla dan kantor Camat Wuar Labobar. Dan basudara, terkait dengan informasi-informasi yang beta berikan juga, ini beta bukan mengarang atau beta bertutur cerita suka-suka beta, tapi ada artikel-artikel yang beta pake sebagai acuan dalam membuat konten, sehingga sekali lagi beta tekankan, ini bukan cerita yang beta buat-buat, tapi sudah ada versi-versi atau sudah ada artikel-artikel yang membuat cerita tentang sejarah atau kondisi dari satu tempat, satu daerah, satu cerita, barulah beta buat dalam konten. Terima kasih basudara sudah ikuti beta pung konten sampai selesai. Jang lupa komen katong bahas apa lagi. Tuhan Yesus memberkati.